We mayo mumitentelele mumitendwa. Mayo katowela mokokwa. We mayo mumitentelele mumitendwa. Kulichi, kulichi, kulichi ku lubemba. Ifimbamba fyapyola nga banyenya amakana. Ulukungu lwa makasa ne fimbayambaya lwafutumuka nga apalwilile mboo. Mayo makanga pulu ya imini ya mulemba ya yalala. Mayo kulyoko yekala eko yalelilo muto wa nsobyo kuwama. Kulichi, kulichi, kulichi ku lubemba. Abantu bayanga mu lubemba ngefyo twayangile umwaka cile cicepela acimfishe ba mu cibe. Mayo kulyoko yekala eko yalelilo muto wa nsobyo kuwama. Mayo katobela moko kwa. Kulichi, kulichi, kulichi ku lubemba. Akalimbusha akati kanyantamanga wetuna mwine tuna ili atuna na mkawa malekano mukulu wape chiti wakulo mwine chitwe mambo wesu kalungu mpya wa lubemba nasanguka elinkolobwe lyakuti balinyantapa lyayamena pambi. Kanyantamanga wetuna bati bamunyante muituna ayamenena mu lubemba. Filya abasungu batila bigger, stronger and more powerful. Kali akapokoma mwamona olubemba lwashindikisha kanyantamanga wa lubemba mwine lubemba chiti mukulu walenga 31 konse konse kukalisha mukupoka amata yakwa chiti omuluba mwana mukulu mpe. Kila mushitwapita basekelela kanyantamanga wa chibili mwine lubemba. Wena kungu abamumpilisha kwa mulenga bachitifu fini. Iwe nkalasha waisonde lubemba lonse. Iwe chinchintambala kuchita poshita kushaka kelina bwino. Wena mungwi nabo bachitifu fini. Bena kanyanta basekelela mwene lubemba. Kwevena kanyanta kwevena kuchindashi kwevana baume kwevalya akanaiwa. Nga kacepa twakonkela ne ntwanika ne nkokotolo na shina twata shani twayakokotola. Twaladi. Fwe bacita panono panono. Fwe bapokelyo mwikala shilili umukashi. Kana besa mwina Lubemba. Epo napela natotela mukwaye kana besa mwina Lubemba. Mwina Kalungu mana amen. Natotela sana mukwai mwankokelera mukwai apo ninjisa nomba tukesafika kobe tukeselande tukese umfwefe twingabomba na maprograms mukwete natotela mukwai. Muchibawo basekelela mwine. Malole mwine asekelela mwine ba mwana mukulu mpe. Cilya twafika pa Kanyanda mupepi na pakalisha akapokoma kabalitensha chalo. Ing'omba sha Lubemba shabika mwinyimbo. Bashimapepo wa Lubemba bapokelela mwine Lubemba. Bakabilo wa Lubemba bapokelela mwine Lubemba. Apapakalisha twalete mfumu bashilubemba balapisha mwine Lubemba mufishilano fya bufumu bwa Lubemba. Nga chakuti ivi fyonse ifishilano fyaenda bwino mwine Lubembe lwakabuka kalungu nokuyatola amata yakwa Chitimukulu. Pakalisha, Imfumu Chimba na o ni mwana mukulumpe lelo te muli mumbi mukasa iyo. Atulondolwele ifyo baimine na Citinankoli ukufuma ku Buluba, bapitana mu fyalo ifyalekanalekana, baciluka imimana, bankole na Citi basuka bafwa. Chimba atoola na mata yalya asonga pantu takwali nangu umo uwa kutoola amata yalya. Twaima twalupepa mpaka twaisa-abuka na ba Kalungu ukufika apa mwe bene nomba mutila pa ng'wena. Pali ukwikala panono, imipashi ne calo yatusekelela twati nomba twaikala. Mpaka twakuula no mushi pala pene. Twakuula no mushi. Na nkashi yesu Chilufya Mulenga tuli nankwe. Nakanya pa mubili paka palya akanya kalya kalakula kalakula ninshi yonse amata nimfukatila aya ba munyinane nimfukatila paka lilya kakula nati awe bashilubemba longane na nkashi yandi isapo. Nabwela natila aya mata nalapeela nomba uyu umwipwa. E pa kubuula amata yonse yalya napeela umwipwa. Ndesonta mune napeela umwipwa mune ale mune nomba. Uletota mfalme Paula. Uletota. Elyo nkashi yesu ngo yumbye kedi apa. Nkashi yesu. Nkashi yandi. Abwela atila ati, wamone fyo nokolumya acita? Bulapo obuta bumo ubwesesha nokolumya. Ekubula obuta obukalamba ubwakwa nkole. Ubo buli ku lubemba ku kyati. Kwachimba ku malamba. Ekumbwesesha. Ekutila awe teti tatwaikale pamo kanshi na ine yama na imwe mwalaikala apa na ine nshali. Icalo cino takulaba mwe abo twasangile muno banensu abamambwe ebo twashiletamfya muno. Muno mu calo. Kubukakashi, kubukakashi twabatamfya. Elo nomba twamba twalabula isha mfumu twatiwe kabiye kwituno kule batuna. Twasabula umbi twatila ababa muchime twachushenye nabo kachingilile kushi. Kuchinga, kuchinga. Aya chingana kulya. Twalalashika nawe na shamfumu shonse ishi mukati twashilashika. Mukwai ekushintana lelo. Nomba echilesa umwine abanama. Panta pakabyoka yubula. Uyafumapo twabika poyu. Uyafumapo twabika poyu. Uyafumapo twabika poyu. Kanshe kushintana buno bushiku. Nimpali pano akashita mwamwene twaile shika ichikolu. Twatita twapose nshita tulefwa wangwangu imfumu ifike pano. Ifike pano. Bashirwenda muleti pushani. Muleti pushani. Elo bashirwemba batile kana besa. Ifata twaba no kutina kintu nangu chimo. Nangu itwala kanga nako no buteko. Itwala kanga nako no buteko. Ifo ula wine buteko bushire fwaya. Ewa laisa pano. Twatifwe ukutula kale. Tatwaikalilyo kutila. Kalimo bufumu. Lupi yawe. Ukutula kufikolo lyonse ubufumu apa mwikele ni mama alesunge mfu. Na lelo line ine nanda fye apabuuta tuutu, nati nangu no lupiya nshilusakamene, imfumu icikulu ni mfumu yafyalwa ubufumu, ikalasungwa na bantu iyi. Ikalasungwa na bantu. Kanshi mukwai nasansamuka sana, natota lelo kana besa mwine lubemba ico ndefwa ndefwa mubombele pamo nabo, mubombele pamo nabo, tumone nomba ichalo cha Lubemba apo chalashinga, pantu ichalo cha Lubemba chalibwelela pano. Eco twalekabila twalefa twatila ichalo cha Lubemba nacho chise chimeko. Bambi baletila ala nga mulekabila ilya mfumu ilendauka yayoku yayoku. Twatila iwe kuchakufa emfumu ikalishisha fye fino fino. Kamo ileti ukuyaya yamona abana bwefyo bekala okuyaya yamona abanankwe ilepula kwa amani. Eito mwine Lubemba nasansamuka sana, ntotela sana mbafe n'omukira nga bulekita fene toteka Olubemba apo lwalashinta mukwai kwena mukwai apo natana apela n'ekimbako mabantu. Heya, ebwa umyobu. Shunda matende. Hopama. Kala mu nshondo. Hopama. Bukuloka wa manga amena mwamale. Hopama. Basi Lubemba mwabombe. Hopama. Basi wabonse mwabombe. Mwapukula kukonde limbo. Hopama. Kino kyalo. Hopama. Kyabirika ndimi. Kyalwebebe. Hopama. Kyakintalika. Hopama. Kyayikala pamunga wefwa. Hopama. Iwo kyalo lubala. Hopama. We wafyala abengi. Hopama. Kimukana Lubemba. Hopama. Ndio mkwaitu asalile figuri. Nga chakutila aikutuluka mukutila mukanyifu mukansa kanshi kuti natemwa ku bantu abo tusunga mu mishishi yesu iyi mishi twaikalamo bane yalutana bapokelele nsu mwalishwa nefyo twikala kuno ku Lubemba. Nga chakutila twasanswa kwituna tulabomba ukwabula okufilwa twaisapokele enfumu pamushi pamwe twayaki. Iyi mfumu yaisa yapyana pa mafupa ya fikolwe fyabo. Tapalipo ubupilibulo nangu bumo ubupilibukilepo. Abamwenepo ba musungu balemona ukuti ba musungu babwe. Abamwenepo ba kanyanta balemona ukuti nomba ba kanyanta ba. Abamwene ponde balemona ukuti ponde nabwela pano. Abamwene bacilukila mwango. Aba baikala lelo bapyana pa mafupa ya fikolwe fyabo, ne fyo bakulalanda fya fikolwe fyabo tulefyumfwako no kufikonka. Natotela mukwai. Mundolekeshe elyo mumfwa batila Munuka Shitumba. Eine ne waiminina pano. Twafumine na Chitimukulu ku Buluba ukufuma ku Kola, uyu wine aisa pamo ne mfumu ya Cilalanda Cimbako Mabantu. Kanshi mukwai cakutotela nganshi, twaba ne nsansa sana pa kupokelela imfumu. Ifyo twalefwaya fyasuka cine cine fyafikilishiwa pa bushiku ubwa lelo, mpaka yasuka yafika pa Lubemba pano. Kanshi mukwai na ine wine nshilekushanya na mashiwi ayengi, cakutasha fye ukutila ati na imwe bene mwe bantu ifi fine efyo tuleikatana, tulebombela pamo nge mfumu yesu ine yaisa, nayo ine yakulakonka ifyo mulelanda nefyo banensu bene bakabilo bakulalanda, kumfwanina fye pamo. Ne cintu nga muleumfwana tacishupa awe, ciba fye icayanguka. Kanshi na ine wine nshileposa nshita, ndetila fye natemwa nganshi, nasekela seke mwati nasekela seke eya mukwai, twatemwa nganshi kana besa nine muntu obe twafumine bonse kukola na masaka mu cisombo eyo nale kunwesha college paka twasuka twafika. Balangile amaka yabo ayo bakwata pa mulandu wa kusala ishamfumu, pantu bali babaikatana sana no kukanya ifyo ubuteko bwalefwa ukucita. Kanshi ici cintu calilanga sana ukutila bashilubemba balikwata sana amaka, elyo kabili nacileta sana no ku mitundu imbi. Baletasha sana bashilubemba ukutila kwena cine cine mwe babemba mwali babakosa, mwe babemba mwali babashangira. Kanshi nalipoka na amafoni kufuma ku balozi kulya bonse baletotela kwe bati kwenoko cine cine muli babemba. Kanshi ici nacileta sana ukuleta icilumba ku mutundu wa Cibemba, ukutila ico baikatako ninshi bena teti baleke. Kanshi ico nde balilapo fye ukutotela bashilubemba pa milimo babombele. Elyo icakukonkapo ndetotela mwebekala calo, pantu kwena ili line abantu bali ababa fye ku lubali lwandi, tabasuswike iyo baleba fye ati yo tulekupepelelako pakuti ukwate amaka ya kupita muli ici cintu cakucitikila. Kanshi na mwebekala calo namwe bene ndemutotela. Elyo ifingi nshalandila mutotela fye pantu namwisa nkonkela tetinande, pantu nshilamwishiba, pantu limbi ndemutashia fye, kanshi limbi tamwaba bwino. So nakulamona nga naisa atandala omushi, namona elo nkesa aishiba ati kanshi abena Chitimukulu babene. But ine ico naiminapo fye kwena buyantanshi, elo obuyantanshi bwini obo ine nshaishiba ngo muntu umbi kuti akuletela obuyantanshi. Ubuyantanshi ni cila umo aishiba ukutila ine n'abana bandi bushe ukuya ku ntanshi twakulacita shani, tekucetekela ukutila bambi nga baisa batulaya kuti batulaya. Nomba fwe bene tufwile ukubika kwa mano kuti twalabomba. Kanshi ine buyantanshi naishiba ine nkoselesha abantu ukutila baletontonkanya elyo kabili baleitwala abene pa ntanshi. Nshakoselesha mukweba ati yo nga batulaya tukesapoka, nga bacita ifi awe ifyo fyena te buyantanshi ine nshabwishiba. Kanshi limbi epo tukapusanina apo pene. Ndemona epo tukapusanina apo pene pakweba ati ifwe muleba ati yo balitulaya, na ine nakana ati awe limeni fi. Ndemona epo tukapusanina. Yo mukwai natotela sana Lesa mupale. Kanyanja wesu, kanyanja wesu,